Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi di channel kesayangan kalian, kesayangan siapa ya? Kesayangan siapa ya? Kesayangan semuanya lah ya. Rezeki Jepang main sepeda. Oke, sebelum mulai videonya saya mau ucapin selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Semoga semuanya damai dan bahagia, oke? Dan selalu dikasih keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini masih suasana Lebaran, dan kemarin itu baru balik mudik dari Ciamis ke Cirebon 8 jam. Jadi capek banget. Tadinya mau gue pagi jadi sekarang tapi masih jadi sekarang pengen nimbang aja lah. Kemarin kan ada beberapa part yang di apa namanya, yang di upgrade tuh, masuk wheelset gitu kan, RD juga. Nah jadi sekarang kita breakdown part-partnya, langsung kita timbang. Ini timbangan dulu. Nah, jadi kita timbang aja lah. Nah, sebelum kita breakdown lagi, soalnya dari video 100 awal sampai sekarang itu udah banyak banget perubahannya. Ya, tadi mulai dari apa ya? Dari wheelset dulu deh. Ini wheelset itu sebenarnya hooknya masih sama, pakai strummer, cuman sekarang pakai strummer yang ratchet ya, HR20 ratchet. Jadi klaimnya sih lebih stiff kalau nggak gue. Ya kalau suaranya sih kecil, cuman lebih ke performa ya, endurance. Nah jadi ini pakai strummer, kita pakai strummer 1035 Aero Road. Terus spoknya itu pakai apa sih? Pilar. Pakai pilar, iklim miringan. Terus bannya masih sama sih, masih pakai Continental Ultra Sport 3. Jadi masih pakai ini. Rem pakai Tektron ini masih PR-nya harus saya ganti pakai 105 karena ini berat. 105 itu lebih ringan. Nah kita geser dikit upgrade-annya. Nah ini upgrade-annya karena saya pakai drifternya Sensei Empire. Jadi yang cocok itu pakai SRAM lah. Dan yang termurah itu Rival. Jadi siap dia tarikannya sesuai. Nah jadi saya upgrade ini nya, terus ke belakang ke apa namanya, ke RD juga pakai Rival, dan smooth lah, enak tuh, udah ada di video-video sebelumnya. Nah terus kalau apa namanya, kalau wheelset sih masih pakai sama kayak depan, pakai Strummer 1035 ya, ini ngerakit kemarin. Jadi sekarang nggak nyari suara dan apa ya, syukur suara itu tapi kecil suaranya, nggak apa-apa. Lebih ke performa sih, pengen lebih nyaman lagi. Dan mungkin nanti PR-nya mau ganti saddle dan ganti rubber pakai karbon biar lebih ringan. Oke, nggak banyak cakap, jadi pagi siang sore malam ini cuma pengen kita nimbang sih seberapa signifikannya gitu perubahan. Nggak signifikan banget sih. Dulu itu kalau nggak salah pernah ditimbang awal sebelum ganti 9750 waktu itu, 9,7 jadi 9,7 kilo. Nah ini sekarang belum saya timbang, kemarin sempat pasang terus mudik jadi belum ditimbang. Jadi jangan lama-lama kita timbang aja sekarang ya, yang mau kayak gini. Sebenarnya sih saya punya target itu berat sepeda pengen di 8,5 lah, pokoknya di bawah 9 kilo lah, 8,5 ya udah, itu dah menurut saya ideal banget dah. Saya juga tak terlalu, badan saya kan kecil juga sih, cuma sekitar 70, terakhir malah 67 kilo, jadi ya mungkin nggak terlalu butuh yang ringan-ringan amat. Oke, kita timbang aja sekarang. Siap. Ini timbangannya mereknya Weiheng, yang mudah-mudahan akurat lah, namanya juga timbangan dapat pinjem. Saya dapat pinjem dari si Gusti. Dan nol ya, kelihatan? Kita mulai dari nol. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Udah keluar. Nah, beratnya 9,255. Ya, lumayan lah. Jadi beratnya 9,255. 9,255. Berarti saya turunnya dari 2, berapa? Setengah kilo. Ya 500 gram kurang lebih, 500 gram alhamdulillah. Ya tapi
si Gojek ini lumayan apa ya? Ngaruh. Lumayan ngaruh juga, lumayan ngaruh. Ini nggak tahu nih, nanti ini mau saya ganti juga sama karbon udah lebihnya. Ganti sama karbon, terus ini ganti sama karbon. Pokoknya dia pengen dia 500 gram lagi lah. Ini paling PR-nya ada sama berapa dan 500 gram tuh kan harus. Ini capek, update itu bro gitu. Ya tapi gimana lagi, yang penting sepedanya stick lah, nyaman gitu. Soalnya banyak yang bilang yang penting itu goals, bukan upgrade nya. Ya kita punya duit sih, upgrade aja. Nggak lah, yang upgrade bener, yang nggak upgrade bener. Ya balik lagi, yang penting olahraganya happy gitu kan. Jadi gitu aja. Sepedanya berarti 9255. Ya ini video ini buat informasi aja. Nggak sempet breakdown sih, karena harusnya dulu pas ngerakit itu dibutuhin yang beratnya per berapa gimana gitu. Lewat jadi ada ini. Oke teman-teman, segitu aja video dari saya. Semoga bermanfaat. Ya buat hiburan aja lah, nonton gitu kan. Kasihan juga saya channelnya berkembang. Udah lama banget, subscriber baru 888 coba. Ya aduh sampai 1000 sama, malah jam tayang hilang. Ini udah lah, nggak apa-apa lah. Yang penting mah yang nontonnya view. Oke teman-teman, oh iya satu lagi yang saya pakai adalah strip jersey. Kalau kalian nanya ini bagus gini. Ini belum sempat saya review waktu itu gini. Oh, strip jersey. Ini enak banget. Jadi kalau misalnya mau long ride itu kalau bisa pakai vest lah. Soalnya panas. Panas. Angin. Ini strip jersey Indonesia. Harganya kalau nggak salah sih di apa namanya? Di webnya 375 ya kalau segitulah belum ada. 375. Strip jersey. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.